Nyan kata-kata selingkuh nyan kon bahasa syariah. Nyan ilée buet. Tanyoe lam agama na aturan agama. Istilah terserah, na aturan agama. Meunyoe jih bermakna, selingkuh bermakna perilaku bertentangan ngon agama, itu salah. Nyoe kon kadang-kadang ureuëng laén meukawen keudroe ka ipeugah selingkuh. Ha, nyan lam agama boleh, apapun namanya. Cuman persoalan jih, masalah tanyoe tateungoh na, ye laén masalah. Ha. Atau cemburu kelewatan. Nyan rangoe udeb tu. Karena uroe nyoe le kasus cerai antara suami istri karena kecemburuan. Ha, satu. Yang kedua, karena memang selingkuh. Nyang sidroe selingkuh, nyang laén theun. Tetapi meunyoe nyang halal, peue masalah? Nyan nyang han jeuet ya ubé buet, nyang han tem theun keu ureuëng nyang gohlom. Hai keu ureuëng gohlom. Nyang boh kainoe, nyang han tem theun selingkuh ureuëng kana. Nyang meuselingkuh ngon ureuëng gohlom na. Nyang mandua ureuëng inong cit. Peue na geumeukawen ngon ureuëng agam laén, ureuëng agam nyan. Ka ngon ureuëng inong nyang tem ureuëng inong, nyang han jeuet pih bak ureuëng inong. Na hai tapike. Sabab kana keudroe bék na keu gob. Ih, gob gohlom na, that-that gob pih jeuet. Ha. Sabab meunoe tanyoe cit tamak na. Han jeuet meuweuek keu gob. Tapi watée hana, nyang bagi pih jeuet. Kalau sudah kayu, cendana pula. Ha, jadi dalam hal nyan, kalau meunyoe udeb nyoe orientasi akhirat, udeb nyoe memang target syurga, nyan hinan baru ék tasaba. Karena makin brat phét, makin le pahala. Ha, nyan singoh meunyoe trok lam, trok keudeh uroe akhirat, si Hawa teunak saba-saba tanya keunoe, rupa jih ngon nyan tatamong syeuruga. Kub jai pahala watée takalon. Nyan Hawa udeb sigoe teuk na. Nyak saba-saba tanya keudroe teuk. Inoe donya nyoe gohlom keu. Preh keu watée maté, mubalek pikeran teuk. Meuka teulat keu pulom. Ha, ba. Ha. Nyan sabab persoalan perasaan. Hinoelah peureulée na tunduk, mampu tunduk kepada aturan agama. Karena makna akhlak, makna sabar adalah kemampuan hati tunduk kepada rumusan syariat, aturan syariat. Meunyoe hana jeuet bak syariat, han jeuet. Cuma kadang-kadang nyang dilakukan atas salah. Cuma nyang peureulée beutateupeue. Nyang peureulée beutateupeue. Hak suami dengan hak istri masing-masing punya hak. Suami punya kewajiban, istri punya kewajiban. Ha, suami punya hak, istri juga punya hak. Hal yang paling beutôi, jaga kewajiban masing-masing, jaga hak masing-masing. Jangan persoalkan yang bukan kewajiban dan bukan hak. Ha, arti jih, ikut aturan agama, selesai masalah. Meunyoe ikut perasaan, perasaan berbeda-beda. Ha. Nyan meunan mantong. Ha, cara jih, solusi jih saba. Ha, saba beurayeuk. Rayeuk masalah, peuraya lom saba. Saba lom, ku saba. Laén na lom, saba lom. Uji kesabaran. Tapi, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Neubalah pahala ureuëng saba lé Allah hana bataih. Hana ukeue neuruwah pahala, pahala keusabaran. Maka ngon saba nyan teuampuni dosa-dosa teuh. Ngon pahala saba nyan watée neutimang singoh geuhon keubaikan, timbangan keubaikan. Singoh cukôp butôh beugeuhon timbangan keubaikan untuk beuseulamat dari neuraka. Singoh cukup peureulée katanya. Bak saboh saat, pasti peureulée.